Cang sengaja mula ngajak nyi hari ini mapayas karena sesuai dengan tema PKT. Tema PKT kan? Danu Kertih Wuluning Amerta. Men kéngkén? Nak luh to nak yéh. Nak luh to yéh? Makanya yéh itu adalah luh. Dalam sastra Jawa kuno, air disebut dengan luh, luh disebut dengan wanita. Oh, kadi bisa kéto? Iya, makanya yén bunyi puas, nak luh puas, pasti mayéh. Nyai kija? Oi. Uwik-uwik kadén cicang kucit. Men kéto dah tumbén uwik ngajak yang mapayas ke Art Center. Nih, bukan ngalek ajak Pak Bupati, Pak Bupati Tabanan, Pak Wakil kan ngajak rabéné. Masa cang sing ngajak nyi sebagai seniman Tabanan untuk tampil di hadapan masyarakat? Men secara jumah terus ngop gedebong yang tundén jauh. Jadi tumbén yang mapayas cekek. Yé, nyi ke salon, melipstik. Apa anggon cang biaya? Apa anggon? Céléng nyi adep cang. Céléng ané jumah to? Ané jumah to. Jadi san beli ngadep céléng yang kéto. Tapi tenang kan, nu bin ukud. Ah, yén cang sing céléng. Apa? Berapa? Sampi. Tak taén dengan sampi memunyi. Éngkén? Yén sampi sing kéto munyiné. Éngkén? Yén kambing? Bék. Kambing berak? Bék. Yén kambing sing lapis? Éngkén? Wah. Yén kambing dot, bin éngkén? Hah? Yén kambing dot. Dot. Pok. Nyi milu. Ah, wak wik, wak wik. Potongan ceru ulet bijal, wak wik, wak wik. Swastiastu, Bapak Bupati Mudaning Jagat Tabanan, kasarengin Ibu dan keluarga. Swastiastu. Swastiastu, Bapak Wakil Bupati Tabanan, kasarengin Ibu dan keluarga. SKPD. Oh, Forum Pimpinan Daerah Kabupaten Tabanan, Bapak Sekda. Onyo teka. Apa tonyo? Onyo. Sami rauh, kita sami rauh, ngomong menang. Sami kerauhan. Nggih. Beten masileman di kolam, eh. Taén. Nah, yén beten, jep cang ja masileman. Tapi luar biasa, nih dua gong kebyar nih. Dua gong kebyar. Né mara kepus pungset. Tepuk ané nandan mara, tepuk ané nandan mara. Cara nandan nakal masuk playgroup. Ané besik lemen pintilé, ané besik lemen tangkiné gedé. Tapi itulah dua nuansa yang berbeda. Dua nuansa yang berbeda. Makanya Tabanan hari ini akan menunjukkan bagaimana dengan visi Tabanan, Tabanan yang aman, unggul, dan madani. Luar biasa sekali. Amané kéngkén? Amané kéngkén? Iraga selama 6 bulan latihan, diawasi betul Bapak Camat, Bapak Kadis, seluruh komponen pimpinan daerah mengawasi. Caranya mengawasi? Kéngkén? Bapak pimpinan daerah sibuk megaé baju abang, milu berpartisipasi, mapunia nyidang terselenggara gong kebyar. Iya. Aman. Sangat mendukung sekali. Unggul. Unggul. Dija nyidang ngalih tukang kendang lemen kelimpit, eh. Adi kelimpit orang. Apa? Sing kelimpit. Apa tuh? Dungu. Yén tuang jam magamel tuh binya macelep tuh sing perlu majalan. Kali kéto? Ting ting. Kok kempes nih. Tepén kendang tuh. Oh. Unggul. Satu-satunya gong kebyar anak-anak. Gedénan kendang kén tukang kendang. Dija bin ngalih seniman cilik yén sing di Kabupaten Tabanan. Tepuk tangan yang meriah untuk Kabupaten Tabanan yang sangat luar biasa. Makanya Tabanan dengan lumbung beras, Tabanan dengan lumbung seni, dan sekarang Tabanan dengan lumbung prestasi harus dibangun. Makanya iraga tampilnya adalah paguyuban seniman Tabanan yang direstui oleh Bapak Bupati dan Wakil Bupati Tabanan. Iya, terima kasih banyak, sangat luar biasa sekali dukungannya. Kayang nih. Benar sekali, kan? Ngigel dauh pala. Dauh pala? Iya. Ah. Kayang ada acara. Ah. Kayang ada acara. Kayang ada di acara di dauh pala, raga ngigel. Ngigel di jalané uling kaja ke telon. Ngadahang pasien ané ada di Dharma Kerti. Gitu. Ini nak mulu kéto, nah makanya bersesuaian nih, nih aman unggul nih. Madani. Madani sing kuangan apa? Benar. Sing kuangan apa? Seniman di Tabanan. Liu. Wah, astungkara. Balian liu. Cang balian di Keramitan. Da nyemak gaito. Ih, cang balian 4 hari yang lalu, pepitu nak maubad. Seger. 10 mati. Yé, sama dengan tetonan. Sing balian adan to. Kalang, apa adané? Kalang né ngadeh milu mati. Bisa kayang cicing né ngeseksek. Tapi yang penting kan aman, unggul, madani. Madani. Madani itu sing kuangan apa-apa alih. Seniman. Seniman. Uling sisi kauh potensi kopi, Pupuan kopi. Makanya di Pupuan tuh kopi, berbagai kopi ada di Pupuan. Bener. Contoh. Ada kopi tubruk. Ah. Kéngkén tuh. Sambil minum kopi, sambil nubruk dagang tadi. Di Pupuan. Oh. Di Pupuan. Bén apa, bén ada? Ada kopi robusta arabica, mungkin apa tuh? Ah. Entil potensi makanan, seni. Seni, eh? Seni né? Eno. Né, né, né déwasa uling ija né. Uling jumah kaé ya. Ija umah iba, ija umah iba. Di tanggal titi biasané, tolé nak uli di goba né, biasané ngejuk lindung kan. Yén jani? Jani noktok gamelan di Abian Center, bangga ci harus yang bisa ke Art Center hari ini. Semangat, Bro. Ini ngeranang bisa terbentuk sanggar nih. Hari Dwipa Gamelan Group terbentuk tahun 2001. Benar. 2001 ané ngeranang. Uling di tengah basang nih kanti lekad jani nu magamel. Tukang kendang, eh. Wah, luar biasa. Uling kondén nganten méméné buat tuh. Ah, tuh kawin, kawin. Sing di Kemulan tunasa. Iya nih. Iya, niki. Lekad memot. Memot, ya? Tiba-tiba mot, pemuné gedéné. Tahun 2018, Sanggar Gordita Kusuma atas prakarsa Perbekel Désa Tanggun Titi. Ah. Jero Bendésa Tanggun Titi dan mantan camat yang sekarang adalah Kepala Dinas Pendidikan Kabupaten Tabanan. Ternyata liu orang hebat di Kabupaten Tabanan. Yuk, kaé bin secontoh. Lu kan. Ah, yén ci hebat. Hebat. Buat lolos dari Covid. Oh, koné dadi mangku jumah. Mangku, tapi kéto bawa kapah-kapah. Ah, dadi mangku lancar. Lancar. Kleneng kudang lah. 16. Ané ngulemin? Sing ada. Angguang mangku jumah, nak mangku pelangkiran tuh. Kéné suba jaman moni-moni cara jani, Mbok. Engkén. Iya, encang sengaja mula ngajak nyi hari ini mapayas karena sesuai dengan tema PKB. Tema. Tema PKB kan? Danu Kertih Wuluning Amerta. Men kéngkén? Nak luh tuh nak yéh. Nak luh tuh yéh? Makanya yéh itu adalah luh dalam sastra Jawa kuno, air disebut dengan luh, luh disebut dengan wanita. Oh, kadi bisa kéto? Iya, makanya yén bunyi puas, nak luh puas pasti mayéh. Maksud li kéngkén? Eh, kedék luh, kedék luh. Engsang. Yén nak luh. Eh, Kartono. Dona Kartono. Benar nak kedék. Iya. Nah, ulah. Ah, yén tuh lén, tuh kuntilanak tuh kalau kedék tuh. Kéngkén kedék nih. Kuntilanak gitu. Yén kéngkén kedék nih. Halus, halus. Halus, halus. Ah, yén tuh kedék sarangé dan. Sarangé. Apa sarangé itu? Sangé. Oh, ngalih pipis. Oh. Oh, yén bancangé sarangé apa ke bingkil tembel. Itu sarangan. Makanya wanita adalah wanita air. Sangat luar biasa sekali. Air. Ah? Makanya pertemuan antara air uling di gunung membah ke pasih. Air uling gunung membah ke pasih. Disebut luah. Luah. Luh di tukadé luah ada. Yén uling pasih ngajanan. Disebut dengan mebet, makanya pertemuan antara luh tukad dengan luh pasih, dadilah luh-luhan, kesuwen-suwen, ke bawah loloan. Tuh, sukseman luh. Tuh, sukseman luh, makanya sing dadi mengecewakan luh. Sing dadi mengecewakan, nak dadi nak luh, patut cara jani yang dadi luh apa-apa. Oh, ini kapah-kapah dadi luh. Ah. Dia nyén sai mangkal di peteng-peteng, nah. Adi gitu. Mani di mati ni ngelinggihang kéweh. Ah, gitu. Engkén kéweh ngelinggihang. Dija linggihang, bapan tuh, ragan tuh, ibun tuh, sing ada bencong tuh. Yé. Gampang. Gampang. Kéngkén. Gampang. Kéngkén. Tinggal ke toko bangunan langsung beli. Kéngkén. Yé, beli kanopi di samping nih. Ijin tulisan bencong tuh. Berarti atur-aturannya sing gebogan. Ah. Apa? Lipstik. Iya. Aduh, ini untuk Ike ya. Yang, tapi yang sing ke kos. Sing. Sing, sing malinggih di rong telu. Dija. Kan dija ya? Oke, nih. Dija jek jang sango. Oh. Ah, yén nyi sing di rong telu. Mani dija? Mani yén nyi mati do, dot yén tanem do jangin gumukan. Tadi gitu? Tangsahan. Ah. Yén ada nak matakon, apa do tanem pakaian kuluk? Sing dadi gitu, menghina wanita sama dengan menghina Ibu Pertiwi. Hah? Menghina Ibu Pertiwi sama dengan menghina kehidupan, sama dengan iraga tidak melestarikan air dan sumber air yang ada. Sing dadi gitu. Benar. Yé. Makanya tema-tema PKB ini semua seperti air mengalir kéngkén iraga sejajar dengan nangun Sat Kerthi Loka Bali dengan program pemerintah Kabupaten Tabanan, Tabanan yang aman, unggul dan mandiri menuju Tabanan era baru, pang simetris. Pang simetris. Itu program pemerintah. Yén iraga bisa bantu lan bareng-bareng mewujudkan hal yang positif. Benar. Yén iraga sing bisa, bedikin memunyi, jangan nyinyir, jangan berkomentar miring, tetapi berbuatlah yang mampu kita buat untuk bersama-sama membangun daerah yang kita cintai. Apalagi dengan Harus kéné, limo ngomong, berkreativitas juga. Harus kéné, limo. Harus kéné. Harus kéné. Yén kéné, yén kéné. Yén kéné besik ada aja. Yén kéné. Salam dua periode. Dua periode. Untuk nyén? Untuk cang aja Pak Komang Sanjaya, Pak Wakil Bupati. Cang dadi calon. Calon apa? Pekaseh. Pak Bupati, Pak Wakil Bupati, waduh, cang calon pekaseh, yén sing ada pekaseh, nyén nyelametang yéh. Yé, secara tema PKB jani. Ah, Danu Kerthi. Danu Kerthi, cara munyin ci ada program pemerintah provinsi. Wow. Nangun Sat Kerthi Loka Bali. Loka Bali. Né jani ketés malu pang sing makelo tepén kendang buntil itu. Nah, ketés malu né jani. Semeton titiang sareng sami. Wih, kenyat muané uling jam 1 mapupur. Suba anggo met, met, met. Oh gitu. Hadirin yang berbahagia, ketés cang amongkén gegebugan kendangé. Tekaang limoné pang sing kelés. Wis, si kéné, jumah cangé nak kéné ada kéné. Kéngkén? Kalahin dia bapak dadak. Hadirin, inilah Sanggar Hari Dwipa Gamelan Group. Yeay. Luar biasa sekali. Wayah, kaé, wayah, kaé, kaé, kaé. Wayah né. Yo, makala né, jani né, sekan gong cangé. Né tabung LPG 3 kilogram. Ané samping né. 12 kilo. Asal jelékan ci, mem cang ci di kolam. Karuan tiga camat membina. Tiga camat membina. Bapak Darmo Utamo begitu membina, membentuk, maka 2018 baru terbentuk. Benar. Begitu, wantah jadi camat Kerambitan sini. Hah? Man kejep di Selemadeg Timur. Yén jani? Ngalus-ngalusang di masan Covid pang sing pangka kan perginan cang. Jani lantas ada Bapak Agus Hendra, semangat sebagai gongnya, makanya Pak Camat ngebalin. Asal sing beneh megamel, yéh ané aba 300 dus to. Harus encehang minyep. Ah, nyén ngemang to? Hah? Nyén ngemang? Dagang yéh. Ya, hadirin yang berbahagia, kita sambut, inilah dia, Sanggar Gurnita Kusuma, Desa Tangguntiti, Kecamatan Selemadeg Timur, Kabupaten Tabanan, Provinsi Bali, Republik Indonesia. Luar biasa sekali, Beli. Adi bisa sing misi ngigel cara dangin, pasti ci berdoa pang sing pelih to. Sing kéto sih. Nah, ya sing ngidang ngigel. Benar. Ya, nah sing perlu ngigel karena ini memang prosesnya, makanya semua hal yang berbeda menjadi satu kesatuan dalam bingkai Utsawa Gong Kebyar Dewasa dan Anak-anak Kabupaten Tabanan. Tabanan. Jadi ini pang sing liu nih. Pang sing liu. Ini kadangnya polres iraganya. Nah, iraga ini mengantarkan nih, iraga menunjukkan bahwa Tabanan yang dipimpin oleh Bapak Komang Gede Sanjaya dan juga Bapak Edi Wirawan memiliki segudang prestasi, memiliki segudang seniman, dan memiliki bibit-bibit seni yang luar biasa. Jadi serahang ke MC nih. Benar sekali, Beli. Oh, jadi serahang ke MC, minjep terakhir pesu. Hah? Ini terakhir minjep pesu. Ya. Mau foto. Mau foto. Nah, tanggal 26 Mei, bin. Ngudiang beli? Ngulung karpet. Serang. Bapak Bupati dan Bapak Wakil Bupati beserta pimpinan daerah Kabupaten Tabanan, sareng undangan, sareng sami, terimalah persembahan spesial dari kami, warga Tabanan, seniman Tabanan, untuk Tabanan dan untuk Bali yang tercinta. Rahayu sareng sami. Selamat menyaksikan. Pakaian apa tagih nih?